mis saavad teised inimesed seda järgi kuulata. Oodan, et nüüd asi toimib, sest kõik inimesed siin vaikselt veel liituvad. Nii. Aga me siis, ma alustan siis, et teeme siis kiiresti, et räägime siis Eesti muuseumide aasta auhinnadest. Ja just sellest, et mis siis on muutunud ja mis siis ei ole muutunud. Et igast kategooriast räägib komisjoni esimees lühidalt ise, aga mina räägin siis natukene üldiselt. Et seoses muuseumiseaduse muudatusega jätka muuseumi nõukogu senisel kujul oma tegevust. Ning varasemalt oli Eesti muuseumide aastaauhindade korraldamine just nende rida. Et nende seast tulid komisjonide esimehed ja aseesimehed. Ning nüüd sellest aastast on muudatus see, et Eesti muuseumide aastaauhinde annab välja Muinsuskaitseamet koostöös siis Eesti muuseumiühingu ja Eesti kultuurkapitaliga. Et varasemalt siis oli see põhiline idee ja kontseptsioon just muuseumi nõukogu poolt. Ja auhinna väljaandmise üritust korraldab siis Muinsuskaitseamet koostöös mõne muuseumiga. Ja siis 2023. aasta auhinnad antakse välja Pärnus. Et siis koostöös Pärnu muuseumiga. No tore. Nii. Ja kuidas siis me komisjoni juhte ja kategooriaid valisime? Et me oli siuke väikene mitteformaalne juhtrühm, et kuhu siis kuulusin mina. Mirjam Rääbis, Marju Reisma kultuuriministeeriumist, Anton Pärn kui muuseumi nõukogu esimees ja siis Kertu Männiste, kes siis oli Eesti muuseumiühingu esindaja. Et meil olid väga pikad arutelud ja sisutihedad, et mida me siis Eesti muuseumi aastaauhindadega tunnustada soovime. Et kas me tunnustame just seda nii-öelda muuseumi igapäeva tööd või me soovime nagu valdkonda tutvustada ja just näidata neid valdkondi või tegevusi, mida tegelikult inimesed ei näe, just need telgid tagused nii öelda. Või me just tahaks tuua tähelepanu nendele mingitele erakordsetele, silmapaistvatele, just väga suure mõjuga tegevustele. Et need auhinna kategooriad ongi nüüd kõige selle nagu selline segu. Et ma siis räägin sellest kõigepealt nendest kategooriatest, mis jäid alles. Ja siis vaatame, mis ei jäänud ja mis on uus. Et muuseumi kogu arendaja, konserveerimistöö, muuseumi hariduse edendaja, teadusüritus, trükis, kogukonna sõber on need kategooriad, mis olid enne ja on ka nüüd, et komisjoni juhid siis täpsustavad, et kas ja mis muutus. Et me natukene muutsime ajutise näituse kategooriat just aasta näituseks. Et kuna need, mis see sõna ajutine üldse tähendab ja et just tuua seda välja, et tihti peale muuseumide näitused muutuvadki nagu pikemaks ja on nii öelda nagu aasta näitus. Üks aga suur ja rohkem sisutihedam näitus. Jätkuvalt antakse välja püsinäituse auhinda, aga seda antakse nüüd üle aasta. Ja selle aastal seda välja ei anta, vaid antakse järgmine aasta, et kui teil
mõtlete püsinäitust teha, et siis kandideerida, et siis see võimalus on järgmisel aastal. Just seda, et püsinäituste hulk on jäänud natukene väiksemaks võrreldes tippaegadega. Siis täiesti uute kategooriatena, uue kategooriana on muuseumi uuendaja, mis siis sisaldab endast pigem segu muuseumi arendajast ja eri auhinna kategooria sellist segu, et neid kahte kategooriat enam ei ole. Ja siis täiesti uuena, mitte täiesti uuena, aga taas anname me välja turundusteo auhinda. Et siis kuna viimastel aastatel erinevad sündmused on olnud just olulised ja muuseumid on pidanud kohanema erinevate kriiside ja tegevustega, et siis antakse sellist turundus- ja strateegia auhinda välja, et väärtustada seda valdkonda. Nii, kuidas siis me valisime, Marju. Ja. Marju, et ma ei saa endiselt ooteruumis olevad inimesi sisse lasta, aga seal on inimesed, kes ootavad. Okei. Okay. Nii, siis teeme nii. Ma sulle. Nüüd nad peaksid saama kõik sisse, said kõik sisse. Et üldiselt siis antakse auhindu samamoodi, et igal kategoorial on oma komisjon ja seda komisjoni tööd juhivad esimehed, kes on siis ka komisjoni liikmed valinud. Et komisjoni esimeeste valikul me lähtusime sellest, et mitte kõike korraga uuendada, vaid et umbes pooled on varasemalt olnud kas esimehed või osalenud komisjonide töös ja siis pooled on uued, et uued on värsket verd, et oleksid eriala spetsialistid, kes valdkonda tunnevad. Komisjonides on 5-8 liiget, et see on oluline, et kaasata just muuseumide ja muuseumi valdkonna enda spetsialiste nii muuseumides seest kui ka väljaspoolt. Ja siis ühe soovitusena on komisjonidele kaasa antud ka idee, et 9 aastaks võiks komisjoni töös osaleda eelmise aasta võitja, et igal aastal siis see inimene roteerub. Aga kes siis võivad kandideerida? Et me jätkuvalt on see, et kandideerida saavad muuseumid, kes on siis muuseumiseaduse paragraaf 2 lõike ühes sätestatud ülesannetele vastavad. Ja et see projekt peab siis valminud olema selle aastal ja see peab olema valminud siis seda esindava muuseumi eestvedamisel. Et, ja siis kuidas kuidas siis muuseumi roti statuut valmib, ongi see, et kui juhtrühm valis esimehed, siis koostöös komisjonide esimeestega paneme me paika siis üldised et kandideerimise tingimused. Aga iga nagu komisjon otsustab siis selle oma kategooria tingimused. Ja natukene kiiresti ka siis ajakavast, et taotlusi saab esitada üldjuhul 1. oktoobrini, aga kuna 1. oktoober on pühapäev, siis saab taotlusi esitada 2. oktoobrini. Ja samaks jääb ka see, et nii aasta näituse kui muuseumi hariduse edendaja kategooriates tuleb, kui
esitada taotlus 30 päeva enne. Et need taotlusvormid ma loodan teile lähipäevil saata, et me natukene veel komissioni esimestega täiendame neid. Ja siis ootavasti nüüd selle nädala lõpuks saavad need, jõuad need teieni ja siis te saate neid vaadata ja tutvuda. Nii, ja siis, et millal teada saab, et kas oled nominent? See siis toimub 10. detsembril, et hiljemalt 10. detsembriks me anname teada, et info saadame nii muuseumi listi kui siis kodulehel on kogu see info olemas. Ja siis, nagu ma ütlesin, et pidulik konverents ja kaala toimuvad 2. veebruaril 2024 Pärnu kontserdimajas. Et võite selle kuupäeva juba oma kalendrisse panna. Ja ühe sellise väikse muudatusena teeme me nii, et Eesti Muuseumi ühing on teinud ettepaneku, et nemad on valmis tegema pärast pidulikku sündmust järelseminari, kus siis komissionide esimehed saaksid anda sellise ülevaate, et kuidas valik toimus, et millised taotlused laekusid, kuidas olid hindamispõhimõtted ja valikukriteeriumid, et see annab sellise võimaluse siis saada sellist laiemat, üldisemat tagasisidet. Et kindlasti on saanud iga komisjon suunisega kaasa, et nad võiksid anda alati tagasisidet taotlejatele. Mul olid ka muidu slaidid, aga ma igak need ei tahtnud avadeda, ja kui lase olla. Aga ma jagan neid hiljem muuseumi listi. Nii et kui kellelgi on mingeid küsimusi. Siis saab need chatti kirjutada. Et me üldjuhul pärast siis, kui komissioni esimees on rääkinud, siis võib ka mikrofoni lahti teha ja julgelt küsida, kui on mingeid küsimusi. Aga kui ei ole, et siis Viljar, palun võta järg üle. Tervist, võtan järje üle. Et see Teams ei muutu ka mitte kunagi, põguselt kommenteerin see pärast, et alati see on nagu taldriku keerutamine, et kas mind on kuulda, ma näen ja tajun kedagi. Et see vist ei lõppe iial. Tervitused Karepa Kalamäe talust. Meie siin paigaldame Sagritsa näitust ülesse, nii et kõik on tere tulnud. Õied aknal. Mitte kaks õiet ei ole aknal, aga on erinevad tema loomingus olnud toredad õied, nii et tulge, kõik teed viivad Kalamäele sellel suvel. Ja räägin siis põgusalt kapates kogude konserveerimise komissioni hindamisest ja töökäigust, et komissioni liikmeteks on siis peale minu aseesimeheks on Anton Pärn. Kõik me teame, nimed on kõik tuttavad, Rahvusarhiivist Hedvig Mäe ja Merili Paomet samamoodi ja siis lisandus meie tublisse löögirühma Sille Siidiratsep Vabaõhumuuseumist. Ja selle ettepaneku täiendada komissioni liikmed naa kedagi eelmise aasta võitjatest, siis et eelmise aasta võitjad olge valmis, pärast et varsti võib minult tulla teile ettepanek ja kiri, et kas te olete valmis ja nõus liituma, sest et teemad on väga põnevad ja värske mõttekäik alati sellesse oleks väga hea. Mis kriteeriumite poole pealt muuseumikogu arendaja ja konserveerimistöö teema on siis ühe komissioni kanda. Väga keeruline on seda alati olnud teha, aga väga huvitav on seda alati olnud teha ja see annab äärmiselt palju sellist head tunnetust ja arusaama. Lõpuks, et meil on ikkagi kohutavalt hea tasemega muuseumid ja meil on väga toredad muuseumi kolleegid, et see kõik on väga rõõmustav. Siis konserveerimistöö teemadel kandideerida võivad kõik konservaatorid ja siis ka erinevate konserveerimisprojektide juhid. See siis hõlmab ka sisuliselt nagu varem, et
konserveeritav objekt on kas museaal või kultuuripärandi objekt, sest et see on ju käsist, jalust ja hingelt seotud absoluutselt alati, et nii mõnigi mälestis ähvardab teinekord sattuda hoopis museaaliks. Ja see selline sümbioos on toiminud väga hästi, sest et seda lahku lüüa lihtsalt ei ole võimalik. Ja siis projektis me siis vaatame neid objekte selliselt, et konserveerimise puhul alati on hästi keerukas, et väga paljud, kes me teeme sellist tööd, ei arva, et see tegelikkuses on väga suur tulemus, mis saavutatakse ja kuidagi peenendatakse võib-olla oma seda tehtut, aga sisuliselt julgelt ja selgelt kõik võiksid vaadata korraks sellise võõra pilguga oma objektile peale ja mõelda selle peale, et ta on ju väärt näitamist, ta on ju väärt ära märkimist. Ja sellest tulenevalt ikkagi oleks äärmiselt hea, kui ollakse väga julged. Plus julgustan kõiki muuseumi töötajaid vaatama oma hää kolleegi tööd ja lihtsalt öeldagi talle, et vaata, millega sa hakkama oled saanud, sa oled täiesti vääriline nüüd saama nii-öelda piedestaalile tõstetud. Et see oleks äärmiselt elegantne. Ja siis, mis puudutab muuseumi kogu arenduse teemat, peaaegu, et samad sõnad võtame ära ainult sõna konserveerimise, sest et märgates, mida keegi kolleegist on kogudes, millega on hakkama saanud, seda tuleb lihtsalt selgelt ja julgelt tunnustada ja sellest tulenevalt siis võiks nii-öelda vaadata koos neid asju, et mis siis tegelikkuses inimesed on teinud. Ja nüüd kriteeriumi poole pealt, et hästi lihtne, ta peab ju hõlmama ka siis kogu täiendamise, säilitamise või kättesaadavuse sellist nutikat lähenemist, parendamist, et see on selline lihtne sõnastus. Ja kõikide objektidega ja kõikide selliste tegevustega, mis siis tuleb selle taotlusvooru sees, tuleb taotlus koos piltidega, koos informatsiooniga, koos tekstiga. Nagu Mari ütles, et see peatselt läheb laiali see infot, milline see taotlusvooru põhi ja blankett on, et siis komisjoni liikmed tutvuvad nende kandidaatidega koha peal, et jälgivad, vaatavad, küsivad, arutlevad ja sellest tulenevalt siis tuleb ka otsus. Kriteeriumitest, nüüd ma natuke siin spikerdan nurgast, kriteeriumitest on siis oluline, mida me jälgime, projekti vastavus eesmärgile. Projekti tulemusena on loodud tingimused museaali või kogu paremaks säilitamiseks ja või siis on loodud museaalile või kogule siis parem juurdepääs, kas siis juurdepääs ka töötajale ja külastajale, et kõik, kellele see juurdepääs on parendatud, läheb arvesse. Ja siis loomulikult arvestatakse muuseumitöö ja säilitamise või siis ka see konserveerimise puhul nende heade praktikatega, et kirjeldada täpselt sellist lähenetud või kasutatud metoodikat ja kui on kui näiteks konserveerimise puhul on miskit, kui on miskit sellist innovaatilist, siis seda tuleb ka kommenteerida. Keegi ütles, et kajab, siin on, ma istun rehealuse ruumis ja minu seljadaga on hüsteerilised värvulised ka, nii et siin ilmselgesti kajab küll. Ei kaja. Ei kaja? No, isegi minul kajab siin. Nii, ja siis viimane, et mis on meil ju meie rohepöörde maastik muutumaks rohetsunaamiks sinna juurde, siis me ikkagi vaatame ka seda keskkonna ja ressursiga arvestamist ja kõike sellist, et liigume minevikku väärtustades tuleviku suunas ja kuidas me seda kõike siis saame teha ja vaadata. Aga ma hea meelega ootaks ka küsimusi. Millal näeb paperi peal või mustvalgel neid teie tingimusi? Meie tingimusi näeb täpselt samal hetkel, kui läheb taotlusvorm välja. Ja mitte paperi peal, et ma ei hakka marki nurka kleepima, et pigem teeme seda online. Kaie? Ka. Et siis, kui see teie tingimused või paperi peal välja tulevad, ega need siis on veel muudetavad
veidi kohendatavad, need ei ole siis juba lõplikult paigas, sinna saab sekkuda veel või? Või need kui juba välja tulevad, siis enam ei saa miskit, jah? Kui nad välja tulevad, ei saa miskit, aga julgelt ennem võib küsida, kommenteerida või teha ettepanekuid. Vaata, tegelikult ongi niimoodi, et sa suusõnaliselt siin käisid üle ja võibolla ei midagi nagu tähele panuta, aga kas oleks see võimalus, et ennem kui teil siis nad välja tulevad, on teil nad kuskil ikkagi kirjas? Ja, oh, ja loomulikult. No, et need võiks äkki siis ennem lasta kitsamal ringil üle vaadata, kes teil sinna komissioni kuuluvad ja miks ma seda räägin, on see, et ma saan aru, et keegi meie rotivõitjatest peaks ka seal olema. Et vaat, mis mul nagu tegelikult üks asi, mis mul praegu sinu jutust niimoodi kõrvu jäi, oli see, et kuidas kogu on tehtud paremini kätte saadavaks, eks ole, säilitatud, hoitud säästlikult. Nii, aga meil oli see muuseumi kogu arendus, kas sinna alla siis lähevad niisugused meetodid, võtted, mis muudavad seda, mis võimaldavad muuta kogu paremini kasutatavaks, kättesaadavaks, et ei ole mitte siis see objekti keskne, eks, et midagi on tehtud paremini kättesaadavaks, vaid selline teoreetiline meetod vahend, mis aitab muuta, et see kas see on teil sees põhimõtteliselt ja kuidas seda nii sõnastada, kõige, jah. Et kuidas seda nii sõnastada, et esitaja ka sellest aru saab, et see võimalus on. Selleks, et see on olnud üks minu jälgimismööda üks niisugune põhiprobleem, et inimesed ei loe nagu või mõtle, et muuseumi kogu arendaja ei ole mitte konkreetselt objekti keskne nähtus asi, mida näidata. Et ma olen mingi objekti teinud kätse, vaid võibolla mingi meetod, teoreetiline võte, mida võiks. Sa oled täiesti õigel teel. Ja ma kordan oma alguse kommentaari ka sind ohustab minu e-kiri. Ja ei, sellest ma saingi aru ja selleks ma väga aktiivselt praegu juba siis sekkusin. Suure pärane. See teeb ainult rõõmsaks. Mirjam. Marju äkki kommenteerib seda korra veel, et mis hetkeks meil kõik need paperi peal paigas on, et ne tegelikult ei saa seda siin lõputult edasi lükata, et ja. Enne taotluste saabumist. Ja. Ma plaan on, et nad ikka siin enamus komissionidel on need paigas, et kui siin ka Viljar saadab Kaiele äkki reedeks, saab need paika, sest Kaie vaatab nad üle ja siis. Viljar saadab homme. Ma saan muidugi Viljar aru, et me saime teineteisest aru, on ju. Ja minu põhiline mure oli see, et kuidas see sõnastada nii, et kolmas inimene ka aru saab. Just. No, saate siis paar päeva natukene põrgatada ja saame reedeks lukku. Efektiivselt. Jah, muidu jääbki. Kas kellelgi on veel küsimusi? Ja et selles suhtes, et on ka see asi, et komissionile võib neid ettepanekuid teha, et komission saab neid kaaluda näiteks siis, kui need otsuseid teevad, et mõelda võibolla, et järgmine aasta muuta kriteeriume, et tulevikus. Võtta need tulevikus ja arutamiseks saab. Tundub, et rohkem küsimusi ei ole. Nii, aga siis... Graafikuliselt annan sõna ära. Ja, aitäh, Viljar. Ja, et siis Ülle Kask räägib meile aastanäitusest. Palun. Tere kõigile näituse komissioni poolt. Tervitan teid Kuusalust. Võtsin täna see toreda koosoleku pärast siis kodukontori päeva. Siin on mõnusam seda kuulata ja ka rääkida. Et nagu siis juba Marju ütles, et sel aastal me ei räägi püsinäitustest, vaid me räägime aasta parimast näitusest. Ja meie komissioni koosseis ongi vist kõige suurem, see on siis 8-liikmeline koosseis. Ja 8-liikmeline lihtsalt sel lihtsal põhjusel, et Eestis on nii palju häid näituse tegijaid, kellega tahaks koos näituseid külastada ja nendest rääkida. Ja nendest 8 siis 7 on sellised inimesed, kes töötavad muuseumides, teevad otseselt, on näitustega seotud ühel või teisel moel.
ja üks inimene on siis väljaspool muuseume. Ja kui te lubate, kuna me tegime ikkagi näituse statuuti ja kriteeriumides väga vähe muudatusi, siis ma alustaksin meie komisjoni tutvustamisest. Kuna see võtab kõige rohkem aega, et kui no, ütlen paar sõna enda kohta ka, et ma ise töötan päris pikka aega juba Eesti Tervisemuuseumis. Olen seal töötanud ekspositsiooni juhina, näituste juhina, viimased 5 aastat siis näituste kuraatorina ja peale ajutiste näituste tegemise oman siis ka püsinäituse tegemise kogemust ja selline täiesti uus kogemus on nüüd terviseteemalised uue näitused, millest ühte on näha siis Ülemiste City kõnni koosolekute raja ääres. Ja noh, olen igatpidi täiendanud ennast nii oma sisu valdkonnas, milleks on terviseedendus, aga siis ka kõik muu, mis näituste tegevust puudutab, olgu ligipääsetavus, roheteemad, digilahendused ja nii edasi. Ja mul on nüüd niimoodi ette valmistatud, mul on iga komisjoni liikme kohta paar lauset tahaksin öelda, mida siis keegi komisjoni liikmetest näitustel hindab. Ma usun, et kuraatoreid see väga huvitab. Et no, ma ise hindan head sisu. Seal hulgas nauditavad teksti, näituste visuaalset atraktiivsust ja emotsionaalsust, originaalseid lahendusi nii teema valikute, sisu kui eksponaatide ja kujunduse osas. Järgmine liige on Külli Lukkin. Külli töötab Tartu Ülikooli muuseumis kommunikatsiooni osakonna juhatajana ja temal on ka siis pikaajaline kogemus nii kuraatori kui projektijuhina erinevate näituste juures ka erinevates muuseumides. Ja Külli on siin mitmeid aastaid vedanud ka muuseumöö projekti ja samuti kommiseminare on ta korraldanud päris pikki aastaid. Kadri Kallaste töötab Tallinna Tehnika Ülikooli muuseumi juhina ja Kadril on konserveerimise ja muinsuskaitse eriala doktorikraad ja sisearhitektuuri magistrikraad. Tema on siis muuseumides, ka erinevates muuseumides töötanud nii konservaatori kui koguhoidjana, aga ka kuraatori ja näituste projekti juhina ja teda huvitavad eelkõige siis näituste tehnilised lahendused, aga samuti esemete installeerimise võtted ja sellest kasutatavad materjalid ja nutikad kujundusvõtted, mis toetavad näituse kontseptsiooni. Neljas liige on Kärt Maran. Kärt on disainer ja juba ligi 20 aastat on ta näituse loomes tegev. Ta on töötanud jah, näituse disaineri, projekti, juhi, kuraatori, ekspositsiooni, strateegilise konsultandi ja autorina. Ja tal on ka viimastel aastatel lisandunud just siis väliekspositsioonid ja kohaspetsiifilised eriobjektid avalikus ruumis. Ja tema vaatab kõike, oskab hinnata kõiki külgi ja detaile, mis näitused ta kaasas käib. Ketli Tiitsar on meil 1-aastane komissioni liige. Tema on nüüd eelmise aasta võidu näituse üks kuraatoritest. Ta töötab Eesti Tarbekunsti Disaini muuseumis juba 20 aastat ja seal ta siis on näituste ja ürituste korraldamise vedaja, kuraator, projektijuht, produtsent. Ja Ketli on öelnud siis niimoodi, et tema hindab originaalsete ja ajakohaste, kuid ka ajalooliselt vähe tähelepanu leidnud teemade tutvustamist looval visuaalsel viisil. Ta hindab näituste juures tasakaalu uue info edastamise ja näituse visuaalse terviku vahel, samuti originaalsust ja jätkusuutlikke lahendusi. Ja nende lahenduste välja toomisel ta hindab väga, kui selleks kasutatakse professionaalseid kunstnikke, disainereid ja arhitekte. Nii meie 6. liige on väga mitmekülgne inimene. Tema on Karin Vissent, Adamson Eriku muuseumi programmijuht, pedagoog, kuraator. Karinil on magistrikraad kunstiteaduse ja visuaalkultuuri uuringute erialal. Ta on töötanud ka erinevates muuseumides, teinud seal näitusi aastast siis 2021 on ta juhtinud Eesti kunstimuuseumi keskkonnahoiu töörühma. Ja Karinit huvitavad just teaduse populariseerimise ja näituse keskkonnamõju hindamise aspektid, aga ka ligipääsetavuse ja sotsiaalse jätkusuutlikkuse teemad. Ja ta oskab hästi hinnata ka näituste didaktilist poolt. 7. liige on Mirjam Savisto. Ta on Tartu linnaajaloomuuseumide ekspositsiooni osakonna juhataja. Ta on enda kohta väga hästi öelnud, et kommunikatsiooni taustaga pärandi valdkonna entusiast, kes on leidnud endale rakendust Eesti muuseumides.
ja praegusel hetkel hõlmab tema töö siis näituse projektide juhtimist, arendusprojektides osalemist ning näituste ja muuseumi hariduse valdkonna koordineerimist. Ja näituste puhul hindab ta siis seda, kui sisu, tekstid ja eksponeerimislahendused üksteist suurepäraselt ka nüanssideni täiendavad ja sellest tulenevalt annavad infot edasi mitmel eri tasandil ja ka erinevatele sihtrühmadele. Ja meie viimane komissioni liige on siis muuseumi väline inimene. Ta on tuntud kõikidele kuraatoritele kui aktuaalse kaamera kultuuri uudiste reporter. Kaspar Viilup töötab siis Eesti Rahvusringhäälingu kultuurisaadetes vastutava toimetajana. Lisaks on ta ajakirjanik ja kriitik. Ta on töötanud ka ETV2 ja Raadio2, on kõrgelt auhinnatud kriitik. Nii et Kaspar siis külastab muuseume üksinda tava külastajana ja annab selle kohta siis sellist ilusat põhjalikku tagasisidet, ma loodan. Ja jõuame siis edasi näituste statuudi ja hindamiskriteeriumide juurde, et nagu ma ütlesin, et me ei teinud suuri muudatusi, kuna varasemad tegijad on kõik juba väga hästi läbi mõelnud. Ehk siis kordame üle, et näitus, mis kandideerib, peab olema siis eksponeeritud kas muuseumi enda ruumides või siis loodud mõne konkreetse näituse paiga jaoks. Püsinäituseks loeme näitust, mis on avatud rohkem kui 2 aastat ja lühemat aega näitused on siis ajutised ehk aastanäitused. Iga muuseum võib esitada ainult ühe näituse. Varasemalt võis esitada ka mitu näitust. Komisjonide liikmed külastavad loomulikult kõike näituseid ja oma otsuse tegemisel siis lähtume järgmistest kriteeriumidest, et näituse idee oleks huvitav, tore, oluline, omapärane teema võiks olla oluline, miks see näitus tehtud on, hindame näituse kujundust, näituse külastaja sõbralikkust ja lisasime siia ka ligipääsetavuse, hindame innovatiivsust, näitusega seotud publiku- ja haridusprogramme, üritusi, konverentsed, trükiseid, ehk siis kõiki neid tegevusi, mis alati kaasnevad näitustega. Ja loomulikult peab siis näitus vastama ka siis museoloogia põhiväärtustele ja viimase teemana hindame ka jätkusuutlikkust ja keskkonnasõbralikkust. Ja kui me nüüd võtame taotluse, kandideerimistaotluse ette, siis siin on ka mõningad väikesed muudatused. Ja ikkagi alles jäävad loomulikult, mis näitusega tegu on, kus teda eksponeeritakse, kui kaua ta lahti on, kes on näituse tegijad. Siis tahaksime endiselt väikest lühikokkuvõtet, mida siis kasutada nominentide tutvustamisel ja ka pikemat annotatsiooni koos fotodega. Näituse eesmärgid oleks hea kirja panna, miks see näitus siis tehtud on, mida me sellega lahendame või mida me siis, või mille jaoks teda vaja on. Näituse sihtgrupid ja näituse ligipääsetavuse mingid detailid võiks kirjas olla, et kõik oleks ka komissionile selge, võibolla kõik näituse külastamise käigus ei märka kõike. Kogude kasutamine, kust on kelle kogusid on kasutatud, mil määral on kasutatud. Ka keskkonnasõbralike aspekte me vaatame, aga võiks ka ise kuraatori poolt olla ära toodud või näituste projekti juhi, kes siis juhib tähelepanu kõikidele nendele rohelistele tegevustele või materjalidele. Nii, siis haridusprogrammid ja muud tegevused, meediakajastus endiselt ja nüüd asendasime ühe sellise küsimuse, milleks oli siis varasemalt külastajate arv taotluse esitamise ajaks külastajate tagasisidega, mis võib olla vabas vormis, ehk siis näituse puhul, mis on pikka aega avatud olnud, võib ta olla selline kokkuvõttev tagasiside, aga mis on vähe aega avatud olnud, võib ka teha noppeid ja nii on väga hea siis kuraatoril tuua välja just need olulised aspektid nende inimeste poolt, kelle jaoks see näitus mõeldud on. Ja näituse rahastajad või näituse toetajad, sest vahel toetatakse näituseid mõne esemetega eksponaatidega mis võivad päris palju maksta. Ja lõpetuseks tahaksingi südamele panna, et
et kellel on näitused juba olemas, et esitage oma kandidatuur võimalikult varakult, et me jõuaksime juba augustis, septembris neid külastama hakata ja kõik näitused ei kuhjuks oktoobri ja novembri kuusse. Aitäh! Aitäh! Üks küsimus tuli ka, et kas filiaalid on eraldi muuseumid või üks muuseum? Üks muuseum. Et kas tähendab, kui nüüd ma kunstimuuseum mõtlen, et... on üks muuseum või on Kadrioru kunstimuuseum, Kumu kunstimuuseum, eraldi muuseum? Filiaalid eraldi muuseumid, jah, just. Mm-hmm, ja. Et iga filiaal saab siis just ühe taotluse esitada. Ja. Mm-hmm. Ja. Kas kellegil on Ülele veel küsimusi? Ei ole, mul on lihtsalt hea teada, ma just hakkasin mõtlema, et... Et me siin on paar kandidaat, et ei, vabandust, kuidas me seda võitlust hakkame nüüd pidama või noh, ütleme dialoogi. Okei, okay, aitäh. Ja just. Väga põhjalik. Väga hea oli teada, kes seal komissionis on. See on aitäh. Alati kõige keerulisem. Aitäh. Aitäh Üllele ja siis jätkame kogukonnaga. Et palun Aet Maatee. Tere kõigile, et mul on tõepoolest hea meel tervitada teid siis 2. veebruaril Pärnus. Ma loodan, et kõik see, palju siin oli, 46-40 osal, et me kohtume 2. veebruaril, et see on meie nagu lõppeesmärk. Aga enne veel, eks ma juhin tähelepanu, mul siin selja taga on, me nädalaga tagasi avasime oma selle suvenäituse, mis on siis Kings and Cards ja kui meil on kaks suve olnud nagu tüdrukutele ja naistele, siis seekord on isadele ja poegadele väga võimas väljapanek, nii et ma väga loodan teid ikkagi juba nagu suvel näha. Ja teine siis, kuna Koidula 180 juubeli aasta on, siis me ise lavastasime, tellisime uue loomingu Koidula aeda ja see jääb augustisse, nii et seal on etendus meil tulemas. Nii et loomulikult ma kasutan ka nii nagu Viljar, et ma siis ikkagi ootan teid isegi, kui need ei kandideeri, ikkagi osalema. Ja vaatama. Nii, siis nüüd mul on muidugi suhteliselt palju lühem jutt ja Ülle oli tõesti väga põhjalik, sest mul on nüüd tõsi asi see, et ma kohtun selle seltskonnaga, keda ma kohe nagu avalikustan 27. juunil ja ma olen nad suutnud Pärnusse meelitada. Lisalt tõesti siin päris mitu inimest lihtsalt on välislähetuses, me oleme natukene niimoodi kirju vahetanud. Ja paar mõtet on võibolla, millest kinni võtta, aga tegelikult tõde saabub 27. juunil, see on üsna pea. Ehk ma hakkan siis peale, et ma ei tea, kuidas nii juhtus, et mulle siis tehti see ettepanek ja päris huvitav kogemus oli see, et keda siis veel juurde nagu leida ja need inimesed, keda ma siis nimetan, need on ka teinud, on oma jaasõna ütlenud ja me oleme suhtlenud. Minu üks printsiip oli see, et see võiks olla nagu üle-eestiline seltskond, ehk et ta ei oleks valdavalt Tallinna keskne. Kõik mu kallid Tallinna kolleegid annavad mulle selle andeks. Aga Tallinnast Kadri Rannala, tervisemuuseumi juhataja, ütles, et tema hea meelega vaataks, mis mujal Eestimaal ka nagu toimub. Tartust on siis Kristjan Raba, kes on Eesti Rahvamuuseumi näituste ja eriprojektide koordinaator. Minul on lihtsalt tema ka elus on väga vahvaid kogemusi, kus ta tuleb mingil üritsel pikniku korve. Noh, ma loodan ta peale, et meil saavad need ülevaatamised väga, väga meeleolukad olema. Siis edasi liikudes vaatasin ma Läänema suunas ja Maarja Kõuts, Ilo nime tema juhataja, on ka oma jaasõna ütlenud. Nii et kui ma ise siin nüüd veel vahepeal Pärnu, on ju. Ja siis oli üks tore pakkumine, oli üks inimene, kes ise kohe ennast pakkus, on Krista Lepik, Tartu Ülikooli Ühiskonnateaduste Instituut, et ta siis nagu ei olegi nagu otsene, nagu ju ka muuseumi töötaja, nagu päris hästi nagu sobitus sellesse paletti, kes on infoteaduste lektor, aga ta ütles, et ta just selle teemaga nagu hästi palju nagu kogukonna ja selliste asjadega nagu tegeleb, et on ise hästi huvitatud ja tõepoolest meil oli suur semantiline arutelu sõna kohaliku asemel ja siis ta väga ilusti meil väga pikki kirju juba on kirjutanud, nii et. Ja nii nagu Viljar, siis tõepoolest ma sain ka Marju käes seda infot, et keda võiks nagu eelmisest aastast kaasata ja sellepärast ma ei tea, kas Karoliina Kalda on siin kuskil nähtal või mitte, siis teda tabab ka minu e-kirja,
müks. Et Toome Müks siis eelmine aasta nagu võitis ja me teeme kindlasti temale ka ettepaneku osaleda selles grupis. Ja kuna me tõesti nagu põhirõhk läks meil tegelikult nagu rohkem selle aja otsimisele ja kõik muidugi vaatasid seda eelmise aasta statuuti ka ja ainus üks oluline asi, mida me kindlasti tahaks muuta, et see ei ole ainult kohalik kogukond, et Kristjan Raba väga kenasti tõi nagu selle välja, et kogukonna mõiste on teine, et see võib olla ka huvigrupi keskne, et ta ei pea olema kindlasti nagu mingi paikkondlik või piirkondlik kogukond, noh, kas või interneti sõpruskond meil, ERMi sõprade kogukondeks, noh, tegelikult on neid variante veel, et ehk mõte oli see, et võtaks ära selle kohaliku sõna ära ja võib-olla paneks siis erinevate kogukondade või huvigruppide kaasatus. Ja siis Kristal oli huvitav tähelepanek selle kohta, et võib-olla jätaks värja publiku, sest et see sama kaasatuse mõiste on see, et noh, publik on ikkagi seks nagu tarbib, aga tahaks nagu suumida võib-olla sinna, et tõepoolest, et kuidas mingit huvirühma või kogukonda siis reaalselt muuseumi maailma nagu kaasa, et see kaasatus on ikkagi see, et olekski nagu kaasas, mitte et me pakuksime mingid nippe või eri efekte selleks, et publik oleks nagu huvitatud. Et võib-olla nagu selle puhtuse nagu looks, et esiteks kogukonda käsitleda siis laiemalt ja teiseks siis seda, et võtaks selle publikuselt vahelt välja. Et noh, siis on nagu lihtsam ka, ta on nagu puhtam, kuidas teile nagu tundub. Et aga teised asjad on siis ikka see sündmuse näituse või projekti tähendus ja mõju, seal hulgas pikaajaline mõju, millised osalusvõimalused on loodud ja muuseumi roll kogukonna igapäeva elus. Et noh, ma arvan, et see on üks huvitav suund ja teekond ja see on meil kõigil nagu ikkagi, võib-olla ikkagi peaks nagu järjest suuremaks see suund meil nagu kõigil nagu paisuma või kasvama. Noh, ja meil on ka see vahva sõna seal lõpus jätkusuutlikus ja keskkonnasõbralikus, see ökomöko on meil kõigile ju väga tähtis. Kuigi see jätkusuutlikus on, ma ei tea, väga täpselt ühesõnaga, ma siiski ütlen, et kui te väga ei pahanda, siis me selle seltskonnaga ümarlaua ära teeme, siis tuleb ilus puhas draft ka. Nii et isenesest minu poolt nagu kõik ootan teid suvel Pärnusse ja siis võite vahepeal oma asju teha ja siis 2. veebruaril jälle. Kui on kellelgi küsimusi või midagi head ägedat mõtet, siis võib kirjutada, võib kohe öelda. Kõrvu lukustav vaikus tundub olevat. Siis võhan öelda ainult aitäh ja saadame siis komissioni kriteeriumid eraldi kirjaga natuke hiljem. Teiste omad tulevad varem. Teeme nii. Aitäh. Nii, aitäh. Ja palun siis jätkab Kristi Paatsi ja räägib meile muuseumi hariduse edendaja. Tere. Kas mind on kuulda? Väga tore. Mina olen Kristi ja tulen Kalamaja muuseumist, kus ma täna töötan ja olen ühtlasi Eesti muuseumi ühingu juhatuse liige, et mul on sellised mitu siis ametiposti. Ja olen muuseumis töötanud, vaatsin, arvutsin ruttu sõrmede peal, nii palju sõrmi ei olnud, 14 aastat siis, et kunagi alustasin muuseumist Miamilla ja olen väga pikalt olnud seotud siis just muuseumi haridusega. Et täna siit ja sealt ikka ka endiselt. Et selline siis minu taust, et kust mina tulen. Ja muuseumihariduse komisjon ka, et mina olen selles komisjonis töötanud juba varasemalt, et küll mitte komisjoni esinaisena, et nüüd siis esinaine. Ja meie siis komisjonis on ka mõningad liikmed, kes on varasemast ajast, kes on päris pikalt olnud ja kes on siis täiesti uued. Ja see mõte, kuidas see komisjon siis sai moodustatud, oli ka natukene siin juba eelnevatele sarnane, et kõik ei ole Tallinnast. Et võtsime tõesti siis üle Eesti, et see nii-öelda keskmine siis kokku tuleks, sest teatavasti ja et Tallinna pilk on mõnikord teistsugune. Aga ma loeksin siis need inimesed ette, kes meid siis komisjonis on.
et minu järel siis aseesinaine või kuidas seda öeldakse, on väga, ma võiks öelda, Eesti muusiumi pedagoogika ema Virve Tuubel loomulikult. Ja tema on siis ERMist ja muusiumi metoodik. Siis on meil Jürje Koert, kes tuleb Saaremaa muusiumist, kes on muusiumi pedagoog. Ehk siis võtsime nagu, kus see kõige kaugem Eesti punkt on, palun tule, lubas tulla. Ja Aili Kalavus, kes tuleb meil siis Palamuse muusiumist. Ja oleme võtnud siis ka mitmeid inimesi, kes üldse muusiumis ei tööta, aga on ühte või teistpidi siis haridusega seotud. Ehk meil on Merle Danilsoo, kes tuleb Tallinna keskraamatukogust ja kes on lastest ööspetsialist. Tema teeb siis raamatukogu tunde Tallinna keskraamatukogus üle kogu Tallinna, et mitte ainult ühes kohas, vaid siis liigub ringi. Ja kuna muusiumitöötajate ja siis raamatukogutöötajate, siis et haridustöötajad on nüüd ka rohkem sabad sõlme sidunud ja rohkem koostööd teevad, ehk kindlasti see on seda protsessi siis mõjutanud. Liis Papstel tuleb Eesti Rahvusarhiivist ja on arhiivipedagoog, jälle natukene teiselt poolt, aga kõik oleme seotud. Ja loomulikult on hariduskomissionis üks tegevõpetaja, ehk siis tuleb meile Ülle Piibar, kes on nüüd loodava sügisel avatava Pelgulinna riigigümnaasiumi ajaloo- ja ühiskonnaõpetuse õpetaja. Ehk siis väga pikalt ka enne seda olnud vist ka üle 10 aasta kuristiku gümnaasiumis siis ka õpetaja. Haridusministeerium on ka esindatud ja tuleb meile Kertu Aavik, kes on kaasava hariduse valdkonna projektijuht. Et sealt poolt siis ka meil esindaja olemas. Ja kaheksas liige, see vahetub liige, tema ongi nüüd siis eelmise aasta võitja, aga ei ole ka otseselt seotud selle Tallinna Linnamuuseumi Melchiori programmi nii-öelda väljamõtleja ta polnud, aga ta oli selle protsessiga seotud. Ja ta ei tööta enam tänaseks ka muuseumis. Ta on Marge Sassi, TalTechi äri instituudi lektor hoopis, nii et täiesti teiselt alalt. Ja see kaheksas liige siis tõesti vastavalt võitjale igal aastal vahetub, nagu siin ka eelnevad komissionid on siis seda ka juba siis rääkinud. Et selline komissioni koosseis on, et teate, kes siis kohale tulevad. Ja mis siis siin see oluline asi siis, mida me siis ka muutsime selles nii-öelda statuudis, et konkursile ootame tõesti siis väga erinevaid haridustegevusega ja haridustegevusega seotud siis asju, et võivad olla need haridusprogrammid, muusiumitunnid, laagrid, meistrikursused, teemapäevad, koolitused, ringitööd, kursused ja võib neid veel kiiremini edasi lugeda. Ka üksikkülastajale suunatud tegevuste materjalid, jätkutegevused, alati väga oodatud, õppimaterjalid e-keskkonnas ja muud kõik võimalikud trükised, mis on hariduslikud. See võib olla ka kaasav või osalusprojekt ja mis see uus nüüd on, et uuena me tõime sisse õpikeskkond, et järjest rohkem ka Eesti muuseume loovad eraldi õpikeskkondi, et seda siin vanas siis statuudis sees ei olnud, aga miks mitte, et panime sellega sisse. Ja auhinnale kandideerib siis muuseum, et mida me siis sellelt muuseumilt või sellest programmilt siis või projektilt, mis iganes see siis on laager, mida me siis ootame. On eesmärk, selgelt määratatud eesmärk sidusus muuseumiga, vastavus sihtrühmale, loomulikult mõjukus ühiskonnas laiemalt, päevakajalisus, koostöö valdkondade lõimumine, no uuenduslikust võiks ju ka olla veidi, kas te ei arva. Tegevuste kindlasti ka kaasaarvus, metoodilisus ja ega ma ka ei saanud, me arutasime seda läbi, jätkusuutlikkus. Aga mitte jätkusuutlikkus kindlasti ainult selles osas, et see programm näiteks seal oleks taaskastutud materjalid või noh, mida iganes, et rohelise muuseumi teema, vaid jätkusuutlikkus ka selles osas, et tõesti see programm tal oleks nagu ka tuleviku edaspidi, ta saaks võib-olla ümber teha veel, jätkata, et kõik nagu selles kontekstis ka siis siia ta sisse siis jääks. Ja konkursi vormi koha pealt ka meil väga palju siis nii-öelda ümber tegemist seal ei olnud, aga tõime sisse siis eraldi siis sellise koha, mida seal varem ei olnud, aga mida aastaid tegelikult muuseumid ka kõik juba teevad, on siis palume kui võimalik
paljude programmide puhul ei ole võimalik, aga paljude puhul on. Et siis me palume lahti kirjutada selle programmi, mis iganes muu asja, seotuse aine või aine ja õppekavaga. Et see asi tuleb ka sisse, mis on siis ka konkreetselt nii-öelda ka oluline, mida me siis igapäevaselt ju ka teeme, aga siis see saaks ka konkursi vormi sisse kirjutatud. Et muuseumi haridusinimesed seda ka konkreetsemalt läbi mõtleks, kuhu me tahame ju ka nii-öelda rohkem võib-olla suunduda. Ja tagasi side koha pealt või tähendab tagasi side juures ka, et meie komisjon on ka 8-liikmeline, kuna me käime vaatlemas ja palume ka, et kui siin midagi tuli ju sõnad peale lugeda, et siis palume tõesti jälle natukene varem, nagu Üllegi siin ütles, et teada anda oma programmid, teada anda vähemalt 3, kui on võimalik 3 vaatlusaega, et komisjoni liikmed saaksid nii-öelda korra selle oma töö ka sinna selja taha visata ja kapata siis Eesti muuseumidesse neid programme vaatama, aga tõesti, et me tahame kindlasti tulla neid programme vaatama ja vähemalt 4 komisjoni liiget igalt programmi peaks ka vaatamas käima, et me saaksime seda hinnata, et väga oluline on see vaatlus, et jah, materjalide peale aitäh, võite esitage muidugi, aga kindlasti see vaatlus, et tagasi seda seal koha peal ja on väga oluline sellele programmi sünnipäeva, mis iganes laagri läbi viiale endale juba. Et kindlasti see nii-öelda aitab kaasa ka kõigele sellele programmile ja sellele nii-öelda läbiviijale, et ta saab seal koha peal ka selle tagasiside. Ja tagasisidest veel nii palju, et ka see jätkuv tagasiside, et mis on ka tulnud nii-öelda kriitikana varasematele aastatele, et tõesti seda tagasisidet, kui me oleme programme vaatamas käinud või ka programme või mis iganes muid tegevusi siis lugenud, et anname siis ka kirjaliku tagasiside igale programmile siis, mis nii-öelda, mida me vaatamas oleme käinud, et see on ka avalik ja kõigile siis kättesaadav. Vot. Nii et hakkake ja palun hakkake esitama, et siis saame kindlasti vaatama tulla, et see on suur eesmärk. Kas on küsimusi? Kui üks on, kui ja. On täiskasvanute haridusprogramm, siis ei saa olla seotud kooliõppega. Täpselt. Sellepärast ta ongi seal, kuidas see on siis konkursi formis. Kui on võimalik seda kirjeldada, siis on, et selle eest punkte maha või juurde ei tule. Aga see on selline läbimõtestamise küsimus siis. Kas on veel küsimusi? Ootame tõesti siis programme üle Eesti igalt poolt, tahame igale poole minna, kõikidesse väikestesse Eesti kohtadesse ka ja tõesti siis esitage siis juba varem ära, et siin tõesti on tore, kui me saame septembris juba siis neid programme vaatama minna, et kui jääb tõesti sinna nüüd kõik sellesse oktoobrikuusse, et siis läheb kindlasti tihedaks, aga loomulikult me anname endast siis parima, et me saaksime siis tulla. Minu poolt kõik. Aitäh sulle. Ja järgmisena siis räägime teadustööst. Palun, Siiri Helme. Ja tere kõigile ja suur aitäh nende eelmiste ettekannete ees. See oli sellisugune vaimustav ja entusiastlik, eriti kui need, kes on uuendanud. Et ma pean ütlema kohe ette, et see teaduskomisjon on ilmselt oluliselt, kuidas ma ütleksin, vanamoodsem, mitte halvas mõttes, aga traditsioonilisem, aga kui, jah, siin on meil jõuan kõepealt liikmetes, nagu te alustasite, mul on 2, üks täiesti uus liige, uus suund, ma vaatasin, et oleks kaetud erinevad suunad ja see on siis loodusteaduse suund, Lennart Lennuk loodusmuuseumist. Siis andis oma nõusoleku, kuigi ta, noh, et see tal on üsna kiire, aga ikkagi ta oli nõus, mille üle mul on hea meel. Ja teine uus liige, noh, meie sellises suhteliselt staatilises komisjonis, aga Kairi Toomingu ma palusin just enne, kui kõik see lahkuminek algas ja kuna ta ei jõudnud meie ka üldse töötada koos, siis ma palusin ta uuesti meie liikmeteks ja lahkus siis, no jah, ühesõnaga, mida kokku ikkagi 7,
ja 4 neist liikmetest on muuseumist ja 3 on väljaspool muuseumit ja ma loen siis igaks need veel ette. Peale Lennart ja Kaile on siis Maarja Vaino kirjanduskeskusest, Erki Russov Tallinna Ülikoolist, Kalev Jaago Rahvusarhiivist, Krista Sarva Ajaloo muuseumist ja siis ma ise. Nii et kui ma seda geograafilist ulatust nüüd küll mõtlesin kolmnurgana Tallinn, Tartu, Haapsalu, siis see kukkus kokku sellepärast, et Haapsalu nurk maandus Tallinnas. Aga teisest küljest jällegistki see ongi õige, et tõepoolest võtta igalt poolt, et oleks Eesti maa haaratud ja minu lugupidamine selles suhtes, sest minu kogemus ütles nii, et tartlased ei tahtnud kohal käia. Ja vähemalt 2 liiget me oleme sellepärast nagu hüljanud sõnats mõttes, sellepärast, et ikkagi sellist lõppotsus, kui sul on väga suur konkurs, on väga raske tiim siis teha. Ja sellepärast on väga oluline, kes on ka uued juhid, ma tõesti soovitan, et seda jumala pärast teha ikkagi füüsiliselt oma vahel arutades, sest see on ikka konsensuslik, pigem mitte hääletuslik otsus. Vähemalt meie puhul on ta niimoodi olnud. Ja teine asi, mida siis ma ka mõtlesin, et tuleks vaatasin üle selle meie põhikirja. Ja ega seal, või ütleme kriteeriumid, et mida seal muuta, arutasime ja üks kõige olulisem punkt oli, et kas näiteks panna veel suuremalt rõhku alusuuringutele, ma tulen selle teema juurde veel tagasi, aga me tegelikult leidsime, et pole mõtet nii täpseks siiski teaduses minna ja siis oli ainus asi, mida tõesti Kalev Jaago soovitas muuta, see on trükki viga sees. Et kõik muu tale väga sobib, et aga unus, ma ei osa seda trükki viga muuta, aga seda me jõuame veel. Ära parandada tähendab, oli ja mingi koma või mingi trükki viga. Niimoodi, aga mis on meie? Ja siis oli veel üks tõsine küsimus, mida me arutasime ka kitsamas ringis, heieti juba muistuskaitsametis, et kas oleks äkki mõistlik panna kokku konverentsid ja trükised, mis tähendaks siis seda, et ühel aastal konverentsid, teine aasta trükised, aga tegelikult me jäime vanavormi juurde ja miks? Vaadake, asi on selles, et kogu selle üldise hariduse nii-öelda probleemidega hariduses on üha ikkagi olulisem, et me teatavad selliste motivatsioonipaketti esitaksime ka muuseumitele, sest tegelikult ma olen ausalt minu meelest päris ütleme sellist alusuuringutel põhinevad teadust, mis on teadus ja natukene võibolla vanamoodsas tähenduses, tehakse ikkagi muuseumites. Ja muuseumid on need keskused, kus tuleb üha olulisemaid läbitöötatud trükiseid, sest see on võimalik teha just nimelt muuseumi keskkonnas, kui sa oled koos nende ka esemetega. Ta nagu ühendab sellist vaimset ja esemelist poolt. Ja kui me nüüd teeksime niimoodi, et ühel aastal on konverentsid, järgmisel aastal trükised, siis me teeksime kohutavalt üle kohut kõikidele trükistele, mida on igal aastal väga palju. Ja kui sul on korraga 30 raamatut ikkagi kandideerib, siis on ilmselgelt ta vajaks 2 peapreemiat, eks ole. Ja tõepoolest, et neid üritusi on vähem, aga üritustega on järjest see häda, et üritus on ka väga see otsus on natuke aga emotsionaalne, sest kui sa oled seal kohal, siis 2 aasta pärast sa mäletad midagi ja sul on järel ainult see, sul on palju uusi mõtteid või uusi kogemusi peal ja tahaks nagu üldse ümber muudata ja põhimõtteliselt muuta ja põhimõtteliselt võib juhtuda, et siis ikkagi valitakse need viimase aasta omad. Nii et mina arvan, et mõtlemine ja kirjastamine ja teadus nüüd küll ei ole see, mida tasuks nagu vähendada ja sellepärast ka minu kolleegid, vaitses, kui me seal koos kistusime, olid siis nõus, et jätaks nii nagu ta praegu on, et selge see, et üritusi on vähem ja teadusüritusi. Ja mille peale me ikkagi endiselt rõhume, seal on 2 asja, kuigi me seda taotlusvormis on see sees. Meil on just nimelt ka see keele küsimus, eesti keele küsimus. Eesti keel teaduskeelena on üsna hapras olukorras juba praegu, kui te vaatate, et enamik doktoritöid on ingliskeelsed ja magistritöid ka juba. Ja paka ilmselt ei ole veel ingliskeelsed läinud, aga üllataval kombelsain oma... et oma kolleegil Tallinna Ülikoolist sain ma ingliskeelse kirja. Nii et ma lihtsalt
ei vastagi talle. Ma mõtlesin, et ma ei kavatse talle ingliskeeles vastata. See on nagu uskumatust, et keel on tõesti ja teablased ka veel. Ja, just kui. Et ta siis mõtles, et ta kirjutab mulle inglise keeles. Et keele küsimus on äärmiselt oluline, sellepärast, et teaduskeel, kui teaduskeel hakkab kaduma, siis on ju selge, et selle riigiga pole enam midagi peale hakata selle kultuuriga. Ja sellepärast meil on tingimus, et isegi kui eriti see puudutab konverents, et eriti kui konverents on ingliskeelne, meil on rahvusvaheline konverents, on selge, ei hakka ju tõlget sinna kõrvale panema, siis me palume, et alati oleks see konverentsi vihik või konverentsi materjal vähemalt kahes keeles, pealkiri oleks kahes keeles, ka kui te välja, noh, kui ütleme, muuseumist välja reklaamivad, et ja näituse nimed, noh, loomulikult ka kahes keeles, aga eriti konverentsi nime, noh, hallo Erm, ma tegin teile ka märkuse viimase konverentsi kohta, et see võiks ikkagi olla eesti keeles, et meie asi, kelle teise muu asi on, kui meie asi hoida teaduskeelt, noh, loodetavasti koos ülikoolidega üleval, nii et see keel on meil väga tähtis, et oleks kõik eesti keelde tõlgitud. See on ka terminoloogiline küsimus, nagu ma ütlesin, teaduskeel on tähtis. Ja teine, millele me kindlasti pöörame tähelepanu ja nüüd see teine küsimus kataloogide kohta, et miks kataloogid ei ole saanud, et miks kataloog ei arvestada teaduskirjanduse hulka. Tegelikult pole ühtegi sellist kriteeriumi, et me kataloogi ei arvesta. Kõik tekstid on ikkagi alluvad samadele kriteeriumide ja see on õigus, kataloog ei saa olla kataloog, kui ta ei ole uurimistöö. Et kus see teadus siis pihta hakkab, aga vaat seal on kataloogi artiklid tavaliselt ei ole piisavalt pikad, et alustada peale ka nendest, ütleme, nendest samadest alusuuringutest, nad on ikka lühemad, kirjeldavad näitust rohkem, nii et selles mõttes, kui me leiame kataloogist ja need kataloog on ju ka, noh, olnud ju mitu sellist kataloogi, mis on väga tõsiselt võetavad teaduslikud tekstid on seal sees, siis neid on ka märgatud ja tähele pandud, aga üldiselt, noh, see lihtsalt, kuna see konkurents nende suurte raamatute, eriti kui meil tuleb üks monograafiline käsitlus, nagu möödunud aastal betooni uurimus, siis, noh, üldreeglined lühikesed kataloogi ja siiski noh, ei ole konkurentsivõimelised. Sellepärast, et meil on nii suur puudus tegelikult praegu monograafilistest suurtest uurimustest. Minu mõelest üleelmine oli siis see Köhler. Tänapäeval neid enam eriti ei kirjeldata, aga just see tegelikult võtab selle sellise noh, essentsiga kokku tead ühe kitsaman erialal. Nii et need alusuuringud, aga seda me tõesti etsime kriteeriumitest välja, sest see tekitab võib-olla väga palju küsimusi, et alusuuringud on, noh, nad ei pruugi olla, nad võivad jäädagi empiiriliseks noh, kirjelduseks ja sinna ei liitu see teine pool, et kus on see uuenduslik mõte ja et mitte tekita segadus, siis me etsime selle välja, sest et alusuuringud on tähtsalt siis, kui ta on ikkagi koos selle noh, uuendusliku mõttega. Aga uuenduslik mõte ei saa hüljuda, ei tea, vete kohal, noh, kõik ei ole siiski seotud püha vaimuga, aga ta ei saa hüljuda, tal on vaja ka midagi muud. Ühesõnaga, mis on see tegelik kriteerium, kui me küsime, kus on teaduse piir, lihtsalt noh, empiirilise kokkuvõtte ja teaduse vahel, siis see on just nimelt see noh, tõsiselt võetavus, et mõlemad pooled on kaetud. Nii et ja miks ma kutsusin nii palju just nimelt neli inimest tagasi oma eelmisest komissionist, siis see on just see, et hoolimata, et nad on kõik väga just nimelt nende alusuuringutega ka seotud, nende nad tunnevad uue ära. Nii et selles mõttes ja uue teema ära ja uue ära ja ma võin neid nagu usaldada nende oma teadustööde kaudu. Ja ma olen lugenud nii, et selles mõttes see tiim on hästi töötanud ja ma loodan väga see üks kord, kui ka Aire Tooming meiega ühenes, olid tal väga head märkused ja ma väga loodan, et Lennuk avardab seda. Noh, meil on olnud paar korda küsimus, aga me ei oska seda eriti viimasel korral. Et me ei oska seda täpselt hinnata, et raamat on ju kohutavalt ilus ja minul on ju kohutavalt huvitav lugeda, aga kas sellele valdkonnale on see vajalik. Et selles mõttes meil on Lennart Lennuk väga vajalik sinna juurde. Nii et selline lähtepunkt meil siis nüüd on. Sellised mõtted, kui me oma vahel siin enne arutasime. Koma koht ja alusuuringud ja eesti keel. Nii et kui on küsimusi?
Aitäh Sirjele. Ma lihtsalt loen ette Kertu Saksi kommentaari, et ta tervitab Ermist ja kinnitab, et võtsid kolleegide hea nõu kuulda ja tõlkisime rahvusvahelise seminari pealkirja ilusti eesti keelde. Ja, mul on aitäh Kertu, sest et mul on, sa kirjutasid mulle juba ja mul on, ma kirjutan ikka kõigile, kui midagi saab, et ERMi konverentsid on äärmiselt kõrge tasemelised ja rahvusvahelised ongi inglise keeles, aga just see hirmus mure selle, mul on tõesti mure selle teaduskeele pärast, et kui ma vaatan ka oma üliõpilisi tööd ja ma olen praegu magistri ja doktorid ja juhendaja, et siis ma ka ikkagi palun tehke see töö ometegi eesti keeles, eriti doktori töö, et see ei ole vaja inglise keeles kirjutada. Et ma ise olen selle oma enda kolle, eriti kui doktorid tööd tulevad saksa keeles, et siis on, siis kui paljud siis Eestisse päriselt läbi loevad, et kellele me selle doktori töö siis õieti kirjutame või et see küsimus on see keele küsimus. Kindlasti saate seda arutada ja mõelda. Ja. Aga ma tänan Siret ja kui teised kategooriad olid natuke tuntumad või juba teada, siis järgmisena palun Siim Randoja ja räägib meile muuseumi uuendaja kategooriast. Palun Siim. Ja tere kõigile siit Tartust Eesti Spordi Olümpia muuseumist. Mina olen siis, kes veel ei tea, muuseumi juhatuse liige juba mõnda aega ning saanud siis võimaluse ja vastutuse seda uut muuseumi uuendaja komisjoni eest vedada. Et nagu Marju enne ka mainis, siis tegelikult see on selline ühest küljest uus, aga teisest küljest natukene võib-olla eelmiste siis komisjonide edasi arendus, ehk siis tegelikult ta liidab kokku siis selle varasema aasta muuseumiarendaja ja eri auhinna ja nii üht kui teist veel mingitest erinevatest aastatest, mis tegelikult eraldi välja on toodud. Selle muuseumi uuendaja kategooria võib-olla laiem mõte ongi siis see, et ta võib-olla julgustaks püüdlema erinevate uute lahenduste poole ja sõltumata mastaabist ja isegi osaliselt sõltumata muuseumi töö valdkonnast. Ehk tegelikult mida me ootame, innovaatilisi lahendusi, võib-olla suuremaid, huvitavamaid, põnevamaid, uuemaid koostööprojekte nii valdkonna üleselt, sektori üleselt, rahvusvaheliselt, erinevaid võib-olla sotsiaalse mõjuga edasi arendusi, vajadusel ka ongi mingisugused ligipääsetavuse, digitaliseerimise, keskkonnasäästlikkuse aspekt, ehk tegelikult ongi see sfäär on suhteliselt lai, mida siis muuseumi uuendust alla käsitleda saab. Ehk kui nad on kuus kategooriat, ilmselt veidikene on ka paika loksumas, ehk vajadusel me ilmselt saame järgmisel aastal oma kriteeriumid ja siis eesmärgid ka üle vaadata. Aga üldiselt kriteeriumid tegelikult ongi, et otsime uuenduslikkust, otsime mõju, nii muuseumile endale kui tegelikult muuseumi valdkonnale Eestis või miks mitte ka rahvusvaheliselt laiemalt, samamoodi siis ühiskondliku ja sotsiaalselt mõõdet ning ka meil on kirjas see jätkusuutlikkus, aga see jätkusuutlikkus on loomulikult ka meil mitmes mõttes, ehk siis ühest küljest me tahaksime, et need ettevõtmised, uuendused, projektid nii muuseumis endas kui siis ka Eestis võib-olla püsivamalt kestaksid, kui et oleksid lihtsalt üheks korraks tehtud tegevused. Ja teisest vaates siis tõenäoliselt ka igasugused mõjud tõesti keskkonnale ja muule on ka mingid aspektid, mida me saame seal käsitleda. Et kui varasemalt mitte igal aastal, aga vahel juhtus nii, et ongi muuseumi arendaja kategooriaga osaliselt siis tuubeldas püsinäituste kategooriat, sest loomulikult iga suure püsinäituste tegemine ongi ju suur muuseumi arendus. Et siis tegelikult selle uuenduse mõttes, kuigi keeleliselt võib seda umbes samamoodi võtta, siis tegelikult pigem sellised suuri betooni uuendusi võib-olla isegi niivõrd ei ootaks, kuivõrd just julget mõtteviisi muutust nii muuseumides kui muuseumide üleselt. Kellega me seda kõike teeme, et kokku sai pandud ikkagi komisjon, kus siis olen mina. Lisaks on meie ka Agnes Aljas, kes siis saab tuua Euroopa aasta muuseumi auhinna žürii poolt ja oma varasemate kogemuste pealt rahvusvahelist vaadet, mida on kusagil tehtud ja võib-olla mis julged lahendused võib-olla laiemas mastaabis kanda võivad. Samamoodi ühineb meiega Tarvisits, ehk siis nüüd juba endine kultuuriministeriumi kantsler Kert Kask, keda me kõik teame, muuseumi kaarti tegevjuht ja lisaks siis ka
tuleb väljastpoolt muuseumidega lähemalt seotud sfääri Jaan Naaber, kes on siis teenuse disainer, brändistrateeg, piletikeskuse ja New Way disaini agentuuri juht. Ehk komisjoni kokkupannes ma just otsisingi võimalikult sellist muuseumi ülest laiemat vaadet, et oleks võimalikult selline mitmekesine pilk sellele muuseumi maastikule tervikuna, et võimalikult häid otsuseid teha. Ja ega mul vist muud otsest lisada ei olegi, et julgust ja edu teile oma tegemistes. Kas kellelgi on mõni küsimus? Et kõik on selge. Et jääb ainult taotlusi oodata. Nii, ja siis meil on nüüd jäänud viimane kategooria. Aitäh Simule. Ja palun siis Rita Rahu, räägi turundusteost. Tere, mina olen siis Rita Rahu, turundusteo komisjoni esindaja ja kohe ütlen siia otsa, et teo puhul ei ole tegu. Vaid ikka teguga. Ja hetkel on meil koos siis ka kuueliikmeline komisjon. Suur tänu neile, et nad minuga kui tundmatu inimesega ise vette hüppasid ja selle kahe nädala jooksul, kus me ei ole osadega füüsilisest teist näinudki. Ja nii toredasti siis minuga kohe ühiselt selle muuseumi turundus teo statuudi ja vormi kalla asusid. Kes siis meie seltskonnas on? Juba eelmise aasta Tera Pliats 22 Andres Arendi ja tema on siis Eesti Tervishoiu muuseumi turundus ja kommunikatsiooni juht, kellest ma väga loodan, olgugi, et ta võiks olla soovituslik rotateeruv, et ta järgmine aasta ka meiega jätkab. Ja praeguse hetkel sellepärast ongi meil ka üks koht vakant jätud. Ja juhul, kui ta tõesti peaks meist ära tüünema, siis plaanime ka võtta mõne koha, mis oleks kaugem Tallinnast. Siis on Kaarel Soova, Kumus kommunikatsiooni juht, kellel on head kogemused ju ka Eestist üle piiri väljapoole suhtlemisega. Ja veel on Vabaõhumuuseumist kommunikatsioonispetsialist Triin Verro, kes on noore särtsakas ja kelle auks on kohe öelda, et ta andis meile siia vormi ühe väga olulise uuenduse, millest edaspidi. Ja siis väljaspoolt ekspertideks on Kadrian Mikiver, kes on siis büroost Velvet, palju muuseumitega ju ilmselt paljudega meist oma näituste loomes kokku puutunud, kes on graafilise ja brändingu siis tiimi või seltskonna juht ja ka Kuldmona süriise kuulunud. Ja siis on veel multitalent Leslie Laasner, kes on ka üdini siis turundusest ja reklaamindusest läbi imbunud aastakümnete jooksul ja veel selle veel kunstnik ja muusika. Ega me lähtusime üsnagi paljugi varasemast Teraba Pliatsi vormist ja statuudist, mis olid ju on väga hästi tehtud. Mõningad muudatused siiski tegime. Aga ega turundus iseenesest ei ole ju nende selle ajaga väga palju muutunud ja siis me ei pidanud ka vajal olulise muudatuse teha. Mis on võib-olla erinev on see, et võib-olla rohkem on kommunikatsioonile oleme tähelepanu pööranud, see tuleb ka ilmselt meie praeguses komisjonist ja väga oluliseks ikkagi peame, et see kommunikatsioon oleks ka muuseumis isene, sest kes siis veel usub sinu tegemistesse kui muuseumis isene seltskond ja eks tervishoiu muuseumi auindki oli ju eelmine aasta selle ees saadud. Ja teiseks on samamoodi kaasamine ja erinevate valdkonda ja organisatsioonide puhul, mis oli ka varasemas vormis, et seda me tähtsustame endiselt, sest kui ise väsid uskumast vahest oma suurest tööhoos oma tegemistes, siis välised partnerid ei lase sul seda usku kaotada.
Ja mis siis on nagu suurem muudatus on see, et me kaotseme ära sealt sõna ära sellise nagu eelarve. Ja eks meil paljudel muuseumitel ju ei olegi kommunikatsiooni ega turunduse eelarvet. Me teeme kõike töid ja võibolla isegi vahest ei märka, et me teeme reklaami oma muuseumile. Ja sellepärast on nüüd seal sõna ressurss, sest raha on küll oluline, aga ei ole peamine. Ja ressurss võib olla, mis iganest, milleks seda peate. No enamasti küll ongi koostavalt konsina alla käiv. Siis loomulikult on meil alles see üllatuvuse ja innovaatiluse moment, sest kui sa suutad tuua turundus või siis reklaaminduse valdkonda praktikana midagi uud, siis see on midagi väga võimast, mida isegi ei oska ette kujutada. Loomulikult selles saab häid hindeid. Ja siis, mis me oleme ka võibolla siia veel juurde toonud, on välja öelnud, mis ei ole küll võib anda plusspunkt on siis ka, kui see turundusprojekt, kommunikatsiooniprojekt ja kampaania on seotud ka pikemaajalised muuseumi arengukavaga. Nüüd üks punkt, mis veel tuli, on õpitunnid. See ei lähe otselt hindamise, aga kuidagi on olnud selline tunne pikemat aega, et me kõik räägime ikkagi sellest õnnestumistest. Aga on ka ebaõnnestumised ja see, millest me selle õpime, võib, noh, oleks tore ka vahest välja tuua, et siis saame ise sellest kasu ja ka teisedki, et see on ka üks mõtestamise koht ja analüüsi juht. Ja mis siis veel? See, et enne oli ka jutuks siin, et kas üks filiaal on muuseum. Meie puhul see sama muuseum ja me oleme ka kirjutanud siia kokku, et muuseumid, sest me eeldame isegi, et võib-olla Koidula muuseum teeb koostööd teise muuseume, kes nad võib ühiselt selle taotluse esitada. Ja ega muud olulist muudatust ei ole. Ja kindlasti me hoiame ise ka silmi lahti, et märgata, mis teised muuseumid teevad ja kutsume siis võistlema, kogemust võtma, sest siia lõppu kogu aeg tuleb meelda see üks anekdoot, kus härrasmees parub Jumalat, anna mulle palun see lotovõit. Ja Jumal ütleb selle, palun osta lõpuks pilet. Samamoodi meie ootame teid osalema, sest mine teagi teie ütled järgmine aasta terav liiats. Ja siis nüüd kohustus korras, kuna see kommunikatsioon ja turundus on siin minu komisjoni teema, ütlen, et meil on tulemas ka peagi uus näitus, kohtumine siis kohtume silmas silma keskaegse saarlasega. Et ootame teid juuli lõpus või augustis külla. Ja tervitan ka siis veel kord meie komisjoni ja ma saan aru, et me võime natukene veel oma sõnastust parandada. Natukene reedeni siis. Natuke tähendab reedeni. Selge, väga, väga hea. Ja. Aga üleend saate ma usun, et lugeda. Ja ei ole suuri ka väiksemad muuseumid. Selles mõttes, et palun kõiki. Et, ja. Aitäh, on küsimusi? Mina korra küsiksin, kas see turunduse auhind on ikka päris rätt on ja mitte pliiats enam? Jaa, see. Me siis anname välja turundus. Aasta turundustegu on nimi ja me anname roti. Ei anna ei tigu ega pliiatsit. Kuigi me oleme mõelnud juba selle peale, et me täna oli väga vabastav moment, kui me mõtlesime välja oma komisjoni imed on hommikul turundusteo. Ja siis tegelikult juba Andres saatis ka pildi, siis kuidas tigu roomab tundlad väljas ja oma kuulikindlas kestas edasi liigub. Et mine tea, äkki rotile tuleb mingid lisa, ei tea. Aitäh! Ja, aitäh! Kas on Ritale veel küsimusi?
Kui aitäh siis Ritale. Eks kindlasti saab küsida ka jooksvalt, kui tuleb. Aga reedeks siis viimased parandused ja reed õhtul peab välja minema, et nii on ja me ootame kõiki kandideerima. Ja siis see, et muuseumi ühing mõtleb, et kas ta siis annab ja mille eest annab välja võib-olla oma auhinna üritusel. Aga sellest tuleb veel kõik jooksvalt, et kuna see terapiats sai rotiks nii-öelda, siis nii on. Aga me oleme põhimõtteliselt ajas ja edasi vabandan väikeste tehniliste viperduste pärast, aga edasi sujus hästi ja me nüüd see salvestasime selle ja teeme selle ka kätte saadavaks ning kes ei olnud kohal, siis saab järgi kuulata ja mida muud kui head rotipüüdmist. Ja kuulsite, kuhu kõikjale saab suvel minna. Nii et nautiga. Aitäh teile! Eriti näitused ja haridus on väga oluline, et ikkagi kohe hakkaks taotlused tulema. Ja. Teistel ka. Aga et jõuaks komisjoni liikmed käia. Ja. No meil on ka küll see mure, et viimasel kuul peab umbes 10 raamatut läbi lugema. Ootame. Suvi on alati hea aeg lugemiseks. Absoluutselt. Saatke teile. Aga tänan ja kohtumisteni. Ilusat suve kõigile. Ilusat suve.